Danas je Beograd pa Zagreb. Beograd pa Zagreb. Imaš jednu Trojica Bukac. Во Солун имаме во две болници во Атина. Во Бугарија имаме 15. За сега добивме вака доста голема помош од многу земји. Имаме понуда за 12 со нивни до луѓе. Danas je Beograd pa Zagreb. Beograd pa Zagreb. Imaš jednu... Želeo bih još jednom svakako da ministru spoljnih poslova Severne Makedonije i njegova ekscelencija ambasador Severne Makedonije u Beogradu u ime Vlade Republike Srbije, u ime svih građana naše otadžbine, izjavim najdublje saučešće i saosećanje zbog ogromne tragedije koju naši južni susedi preživljavaju. Molimo se Gospodu Bogu da da snagu porodicama poginulih i molimo se sve višem da pomogne i povređenima i lekarima svuda, i ne samo u Srbiji, Severnoj Makedoniji, nego i Bugarskoj, Grčkoj, Hrvatskoj, Sloveniji, Austriji, gde god su pacijenti smešteni, da izdrže tu bitku i da se vrati svojim kućama, svoje porodice. Ogromna tragedija za Severnu Makedoniju. Mi smo uz našu makedonsku braću, najveći broj pacijenata van Severne Makedonije smešten u Srbiji, smešteni su u Srbiji, 28 pacijenata. Ja sam ministru spoljnih poslova preneo odluku i predsjednika države i vlade Srbije da ako je potrebno da dodatno učinimo napore, mi smo spremni, stojimo na raspolaganju. Sve što možemo da asistiramo ili bar malo pomognemo makedonskom braći, mi smo spremni i voljni da uradimo. Hvala Vojsci Srbije na odličnoj organizaciji i našim lekarima, ponosni smo na njih. Poruka porodicama povređenih koji se leče u Srbiji. Kao što je ministar spoljnih poslova Severne Makedonije čuo i u Solunu od grčkih komšija, to može da čuje i u Beogradu i u Nišu. Ta deca su i naša deca. Mi tu decu gledamo kao našu decu i sve što možemo uradit ćemo da pobede u ovoj najtežoj i najodsudnijoj bici. Puna podrška narodu Severne Makedonije. Budite sada jedinstveni i ne dozvolite da vas iko deli. Ako je nekada potrebno biti sabran i složan, onda je to moment kad imate ili kad se suočavate s velikim tragedijom. I to vam govorimo iz ličnog iskustva. To je moja molba i bratski apel narodu Severne Makedonije. Hvala.